Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan bercerita sedikit tentang dalam sejarah Nabi orang yang akan jadi penghuni neraka. Ada yang disebut dalam dua yang disebut dalam Al-Quran. Satu yang disebut nama Abu Lahab dan istri dia akan jadi penghuni dalam neraka. Kedua mereka ini adalah sering memusuhi Nabi Muhammad SAW. Yang satu lagi disebut dalam Quran, ini bukanlah musuh Nabi, tapi orang ini suka minta Nabi berdoa untuk dia jadi kaya. Dia datang kepada Nabi minta doa supaya dia kaya. Nabi pun kata pada dia, usahlah. Lalu dia pun kecewa dan balik. Dan pada hari yang lain datang lagi minta doa. Nabi pun kata, usahlah, janganlah. Dia pun balik kecewa, tapi tidak putus asa. Dia datang lagi minta doa. Lalu akhirnya Nabi pun mendoakan dia supaya kaya. Dengan makbulnya doa Nabi, dia pun jadi kaya. Dia ada melihara kambing. Kambingnya berterusan, lepas beranak lagi. Jadi akhirnya dia memiliki banyak kambing. Dengan banyaknya kambing, dia jadi kaya. Lalu Nabi pun berkata, panggil dia, kambingmu hendaklah kau sedekahkan pada mengikut hukum. Genap 1 tahun sekali. Bila kambing sudah mencapai 40 ekor, hendaklah disedekahkan sedikit, sedekah yang wajib. Tapi orang yang sudah kaya ini belum juga berbuat demikian. Selalu Nabi tegur dia untuk bersedekah, seolah-olah belum juga dia buat demikian, seolah-olah macam orang tak ada masa untuk membuat sedekah. Mungkin sibuk dengan kambing dia lupa. Selalu Nabi suruh, masih juga belum membuat zakat kambing. Akhirnya datanglah firman, ayat dalam Quran mengatakan orang ini akan dihukum di hari kemudian kelak. Lepas mendengar ayat ini, maka orang itu pun datang kepada Nabi untuk bersedekah. Dia mula untuk bersedekah, tapi Nabi tidak terima sedekah dia. Bagaimanapun dia pujuk, Nabi tidak mau lagi menerima sedekah dia. Begitulah
keadaan seorang yang dikatakan akan masuk neraka sebab tidak mengeluarkan zakat. Kedua, dia minta Nabi supaya jadi kaya. Setelah kaya dia lupa akan kekayaannya itu adalah disebabkan pemberian Tuhan kepada dia, yang sepatutnya dia berterima kasih dan mengeluarkan sedekah. Ini cerita daripada Al-Quran. Ada juga kita dengar cerita orang yang akan masuk neraka dalam hadis Nabi. Ini asal seorang prajurit Islam yang bertempur dengan askar Islam, tapi dia cedera dan merasa kesakitan. Oleh kerana kesakitan itu, dia tidak rasa tahan lagi. Dia ambil pisau, bunuh diri. Nabi pun bersabda, orang ini akan masuk neraka sebab dia membunuh diri. Itulah satu kisah hadis mengatakan orang masuk neraka, seorang askar yang tidak tahan sakit lalu membunuh diri. Ada lagi satu hadis, orang mencuri harta rampasan. Lepas askar Islam menang, lalu dikumpullah harta untuk Nabi agihkan kepada yang ikut berperang. Tapi yang satu orang ini, dia curi. Apa yang dia curi ialah sehelai selimut. Lalu Nabi pun berkata, yang pencuri ini akan masuk neraka dan ia akan menggunakan selimut dia untuk menghadang api neraka. Ada lagi satu hadis, inilah yang satu-satunya yang saya hendak ceritakan kepada kamu tentang seorang yang membuat korupsi masuk neraka. Orang yang menjual agama dia dengan duit masuk neraka. Orang yang diupah ataupun diberi duit untuk dia menyelewengkan ajaran Islam, oleh sebab duit dia masuk neraka. Satu hari ada 3 orang sahabat berkumpul sama-sama bercerita sama sendiri. Masa itu Nabi melintas di depan mereka dan Nabi berhenti sekejap
dan berkata kepada 3 orang ini, salah satu daripada kamu akan masuk neraka. Jadi memanglah ketakutan bila disebut salah satu mereka akan masuk neraka, sebab salah satu daripada mereka adalah Abu Hurairah, penulis hadis Nabi, dan yang satu itu adalah seorang guru agama. Yang satu itu aku lupa lah. Jadi 3 orang. Abu Hurairah ini rasa takut, cemas. Adakah dia yang akan jadi yang salah seorang disebut Nabi itu? Jadi dia rasa cemas. Mungkin dia, sebab yang lain itu seorang guru, yang seorang itu pun sahabat Nabi. Dia pun rasa takut. Tapi yang seorang guru itu Nabi tugaskan dia mengajar di satu kawasan jauh daripada Madinah, untuk mengajar penduduk-penduduk sana yang baru saja masuk Islam. Di kawasan itu ada seorang yang ketua mereka adalah seorang yang jealous atau cemburu atas kenabian Nabi Muhammad SAW. Dia pun mengaku Nabi, yaitu Nabi palsu. Selepas Nabi Muhammad, banyaklah orang mengaku dia Nabi, yaitu dalam 12 orang mengaku dia Nabi di kawasan sekeliling Madinah. Jadi mereka ini menguasai tempat-tempat ataupun ketua dalam satu kabilah di merata tempat di kawasan Madinah. Sampai dalam masa Saidina Abu Bakar menyediakan 12 orang jenderal ataupun ketua askar untuk menyerang 12 orang yang mengaku mereka Nabi selepas Nabi Muhammad SAW, yaitu Nabi palsu. Yang terkuat ialah kabilah yang mana Nabi menghantar guru kepada kabilah mereka untuk mengajar agama kepada mereka. Jadi guru ini telah dirasuahkan oleh Nabi palsu untuk dia mengajar kepada orang, mengajar kepada mereka yang ketua kabilah itu adalah Nabi selepas Nabi Muhammad SAW.
dia disuruh berkata, Nabi sendiri yang kata yang dia adalah Nabi selepas dia. Ialah dengan diberi uang yang begitu banyak untuk mengajar yang salah. Karena gilakan uang, dia sanggup mengkhianat agama dengan mengajar yang salah. Lalu orang-orang dia ajar itu pun penuh percaya dengan guru mereka dan sanggup berjuang menggadai nyawa untuk mempertahankan yang ketua mereka itu adalah Nabi juga. Itulah dia kisah seorang guru agama yang disuruh Nabi mengajar di tempat jauh dari Madinah, menjadi seorang pengkhianat disebabkan korupsi dan mengajar yang salah. Sekian saja, serba sedikit saya ceritakan orang yang akan masuk neraka yang disebut dalam Al-Quran dan juga hadis Nabi. Sekian, terima kasih.